بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Нехеца гьаб дарс тун букӀана ФатхӀул МугӀин абулеб тӀехьалъул дарсаздасан, кӀал ккозе лъида тӀалъулеб абун, гьелъул бицунеб бакӀалде щун тун. Нехеца цебесеб дарсида цӀана моцӀ бихьи, жиб чӀараб мехалъ цо шагьаралда моцӀ бихьанани, гьеб шагьаралда моцӀ бихьиялдалъун гьелда аскӀоб гӀагарда бугеб шагьаралда гьеб моцӀ бихьиялъул хӀукму гьабизе тӀалъулин абун, амма рикӀкӀад бугеб шагьаралъул хутӀун. Гьеб шагьар рикӀкӀад букӀинчӀолин абун нехеца цӀана, гъоб бакъги цӀвабиги, ракки тӀерхьин батӀи-батӀиял рукӀиналдалъун кьучӀаб рагӀиялда рекъон. Доб батӀи-батӀи букӀиналдасан мурадги бугин абун нехеца цӀана, кӀиябго шагьар цоцаздаса рикӀкӀад букӀин бугин абун, гьеб куцалда цояб шагьаралда моцӀ бихьананани, цогидаб шагьаралда моцӀ бихьулареб куцалда гьединан рикӀкӀада бугонани, гьеб мехалъ гьагъаб рикӀкӀад бугеб шагьаралъе гьаниб моцӀ бихьанин абун, гъо моцӀ бихьиялъул хӀукму чӀоларин абун. Гьединго нехеца цӀана, Субки абулев гӀалимчияс кантӀизе гьарунин абун, гъоб моцӀ бихьиялдалъун тӀалъулин абун, бакъ баккулеб рахъалда бугеб шагьаралда гьеб моцӀ бихьулин абун, бакъ тӀерхьунеб рахъалда бугеб шагьаралдаги, амма гӀаксалда чӀоларин абун, ай, бакъ тӀерхьунеб рахъалда бугеб шагьаралда моцӀ бихьананани, бакъ баккулеб рахъалда бугеб шагьаралда гъоб бихьуларин абун. Гьединго дарсил ахиралдаги нехеца цӀана гьеб Субкиясги, гьесда нахъвихьарасги кантӀизабураб каламалдалъун гьелъ тӀалаб гьабулин абун, гъоб моцӀ кида бихьаниги, бакъ баккулеб рахъалда ругел шагьаразда, гьелда рекъон хӀукму гьабизе тӀадаб букӀунин абун, бакъ тӀерхьунеб рахъалда ругел шагьаразда, гъолда рекъон бакъ тӀерхьунеб рахъалда тӀадаб букӀунила ва бакъ баккулеб рахъалда ва моцӀ бихьиялдалъун гӀамал гьабизе, гъозда рекъон кӀал ккозе, бакъ гьединго цӀваби, тӀерхьин, ракки батӀа-батӀа ругонигицин, гъобдинан бакъ баккулеб рахъалда ругел шагьаразда моцӀ бихьанани, тӀерхьунеб рахъалда ругел шагьаразда гъолда рекъон гӀамал гьабизе тӀадаб букӀунин абун. Гьелдаса хадубги Зайнуддиница хъвалеб буго жинда Аллагь гурхӀаяс: «وإنما يجب صوم رمضان على كل مكلف أي بالغ عاقل». КӀал ккозе тӀадаб букӀунебгойила Рамазан моцӀалъул кӀал ккозе, кинавниги балугъалде вахарав гӀакъилав бусурманав чиясда. Бусурманав, балугъалде вахарав гӀакъилав кинавниги гьединав чиясда Рамазан моцӀалъ кӀал ккозе тӀадаб бугила. «مطيق له أي للصوم حسا وشرعا». Гьединго гъов балугъалде вахарав гӀакъилав бусурманав вугониги гӀоларила. Гъов кӀал ккоялда хӀал кӀолевги вукӀине кколела гъов хӀиссалдаги, ай физически рахъалъанги, гьединго шаргӀалдаги, шаргӀалдаги физически рахъалъанги, гъов бусурбанав балугъалде вахарав гӀакъилав чиясда Рамазан моцӀалъ кӀал ккозе хӀалги кӀолев вукӀине кколела. «فلا يجب على صبي ومجنون», цингийин абун хъвалеб буго Зайнуддиница жинда Аллагь гурхӀаяс, Рамазан моцӀалъ кӀал ккозе тӀадаб гьечӀила гьитӀинав васасдаги, гьединго жундуца ккурав чиясдаги тӀадаб гьечӀила. «ولا على من لا يطيقه لكبر أو مرض لا يرجى برؤه». Гьединго кӀал ккозе тӀадаб гьечӀила Рамазан моцӀалъ жинда гьеб кӀал ккоялде хӀал кӀоларев чиясда, кӀудияв вукӀиналъе гӀоло, херав вукӀиналъе гӀоло, яги жиндир унти букӀиналъе гӀоло, гьеб унти сахлъиялде хьулги гьечӀеб. Гьединаб унти бугонани, гьединго хехи кӀодолъи бугонани, гъоб кӀал ккоялде хӀал кӀолареб, гьев чиясдаги тӀадаб гьечӀила Рамазан моцӀалъ кӀал ккозе. ويلزمه مد لكل يوم ولا على حائض ونفساء لأنهما لا تطيقان شرعا. Нехеца абуна, кӀудияв вукӀиналъул рахъалъан хӀал кӀолеб гьечӀонани чиясда Рамазан моцӀалъ кӀал ккозе, гьесдаги гьединго унти бугонани сахлъиялде хьулго гьечӀеб, гьев чиясдаги тӀадаб гьечӀин абун Рамазан моцӀалъ кӀал ккозе. Гьеле гьев хӀал кӀоларев чиясда тӀадаб бугила щибаб къойил Рамазан моцӀалъул гьеб щибаб къоялъе жинца рохьул росулъ гӀемерисеб куцалда хӀалтӀизабулеб, бетӀербахъи гьабулеб жоялдасан муд бахъизе тӀадаб бугила, 700 грамм, 700 грамм гӀанщо рохьул мисалалъе босун жиб-жиб къойил бахъизе тӀадаб букӀунила гъосда жинца ккочӀел гъол кӀалаздасан. Гьединго хӀайизалда йигей чӀужугӀаданалдаги, нифасалда йигей чӀужугӀаданалдаги, ай химер абун хадусан цо хасал къояца бачӀунеб би бачӀун бугонани, гьединго хӀайизалъул биги бачӀун бугонани, гьелей чӀужугӀаданалда тӀадаб гьечӀила Рамазан моцӀалъ гьеб би бачӀунебгӀан заманаялъ кӀал ккозе. Щайилан абунани, гьей хӀайизалдаги нифасалдаги йигей чӀужугӀадан жал кӀиялго рукӀиналъе гӀоло, шаргӀалда жодода гьеб кӀал ккозе хӀал кӀолареллъун. ШаргӀалда хӀал кӀоларила гъозда гъоб кӀал ккозе Рамазан моцӀалъул. Физически рахъалъан хӀал кӀвананиги, шаргӀалъул рахъалъан гъозда хӀал кӀоларила. وفرضه أي الصوم نية بالقلب ولا يشترط التلفظ بها بل يندب. Гьанже гьеб Рамазан моцӀалъул кӀал ккоялъул фаризаяб жо, тӀадаб жо щиб жойин абунани, гьеб бугила ракӀалдалъун ният гьаби, ракӀалдалъун ният гьабизе ккола гъос, цебесеб къоялъ дица ният гьабуна Рамазан моцӀалъул фаризаяб кӀал ккозе абун. Амма шартӀ гьечӀела, условие гьечӀо ният гьабулаго кӀалалъ ният гьаби, кӀалалъ ният гьабизе тӀадаб гьечӀела. Гьелъул гӀаксалда кӀалалъ ният гьабизе суннатаб бугела, ракӀалъе жинца кумек гьабизе букӀине ракӀалдалъун гъоб ният гьабизе. КӀалалъ Рамазан моцӀалъ кӀал ккозе метер фаризаябин абун гъодинан ният гьабизе суннатаб бугела, тӀадаб гьечӀела. Гъоб кӀалалъ мацӀалъ кумек гьабизе букӀине ракӀалъ гъоб кӀал ккозе абун ният гьабизе гъодинан кумек гьабизе букӀине суннатаб бугела. ولا يجزئ عنها التسحر وإن قصد به التقوى على الصوم. Гьанже ният гьабулаго, нияталъул бакӀалда гъов радакь вахъун квананин абун, гьелъ гӀей гьабуларила, нияталъул бакӀалда гьеб чӀоларила. Радакь вахъун кванана дун кӀал ккозе абун ниятги гьабичӀогун кванана, гъос гъов радакь вахъун кванаялдалъун кӀал ккозе къуват бачӀине абун къасд ният гьабунаниги, гъос фаризаяб метер Рамазан моцӀалъул кӀал ккозе абун ният гьабичӀонани ракӀалдалъун, радакь вахъун квананин абун, радакь вахъун кванаялдалъун кӀал ккозе къуват бачӀине абун ният гьабунаниги, гьеб радакь вахъун кванаялдалъун гъосие кӀал ккоялъул нияталъул бакӀалда гӀей гьабуларила. ولا الامتناع من تناول مفطر خوف الفجر ما لم يخطر بباله الصوم بالصفات التي يجب التعرض لها في النية. Гьединго нияталъул бакӀалда гъов кӀал ккозехъин вугев чи жив кӀал биххизабулеб жо кванаялдаса нахъ чӀванин абун гьелъги гӀей гьабуларила. Доб рогьел баккиялдаса хӀинкъун, кӀал биххизабулеб жо кванаялдаса нахъе чӀванани, гьебги нияталъул бакӀалда чӀоларила. Ният гьабизе ккола обязательно ракӀалдалъун. Гъов нахъе чӀванин абун, жив рогьел баккиялдаса хӀинкъун кӀал биххизабулеб жоялдаса гьелъ гӀей гьабуларила, гъосул пикру ракӀалде бачӀинчӀебгӀан заманаялъ нехеца рехсезе ругел тӀадал бакка-бахъи гьабизе кколеб нияталъулъ, гьединаб кӀал ккозе абураб ният гъосул ракӀалде бачӀинчӀебгӀан заманаялъ, гъоб нияталъулъ бакка-бахъи гьабизе тӀалъулеб сифатаздалъун кӀал ккозе абураб ният гъосул ракӀалде бачӀинчӀебгӀан заманаялъ, гъов радакьа вахъун квананин абун, яги гъов радакьа гӀуж бачӀиналда хӀинкъун, кӀал биххизабулеб жоялдаса жив гьеб кванаялдаса нахъе чӀванин абун, гьелъги гӀей гьабуларила нияталъул бакӀалда. لكل يوم، فلو نوى أول ليلة رمضان صوم جميعه لم يكف لغير اليوم الأول. Нехеца абуна, кӀал кквеялъул фаризаяб тӀадаб жо бугин абун, ракӀалдалъун ният гьаби. Гьанже гьеб ракӀалдалъун ният гьабизе тӀадаб бугила щибаб къоялъе, Рамазан моцӀалъул щибаб къоялъе гъос ракӀалдалъун ният гьабизе кколела. Цингийин абун хъвалеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс, кӀал кквезехъин вугев чияс ният гьабунани, Рамазан моцӀалъул тӀоцебесеб сордоялъ, метер Рамазан моцӀ буго, гъос тӀоцебесеб сордоялъ ният гьабунанани, дица ният гьабуна кинабго сахабго Рамазан моцӀалъул кӀал кквезе абун гъос ният гьабунанани, гьеб нияталъ гӀей гьабуларила метерисеб тӀоцебесеб къоялъул гореб хутӀарал къоязе гъолъ гӀей гьабуларил. Метерисеб къоя тӀоцебесеб къоялъе ният гьабуравлъун гъов вукӀунила, хутӀарал къоязе гьагъадинан моцӀи гьабураб нияталъ гӀей гьабуларила нехер мазгьабалда. Аллагьас нехее тавфикъ кьеги, гьединан кӀал кколаго нехеца ният гьабизе ракӀалдалъун, кӀалалдалъун абизеги, Аллагьас нехее кумек гьабеги, нехеца гьаб дарс гьаниб тела. والحمد لله رب العالمين.